Бәрсізген мен ойындым қырсығырғыттан 12 кетті, мен өтіріне көрішкаға шығам. Никто не обещал, что будет легко. Қазір жегірем, кеттік. Сағат 6 жерім. Жүгіріп болдым. Жаңбыр жауған. Мана таңертең ашық болды. Содан кейін басмана болып кетті и жаңбыр жауып кетті. И көрінесі осындай. Басмұрны күн. Мана дұшқа барып алып, содан кейін әдей ретке келіп алып, енді қазір тамақтаным. Және ағылшын мен айналысты менді қазір студияға барам. Бүгін күн суық, жеті күн суық кетті. 24-25, максимум. 2000 қадам артта. Үші кедем? Десіне. Көріскенші.